Chief, siyayazi namhlanje ba ikumkani iyatyalwa. So ndicela usichazele ngale ritual bisenziwa namhlanje ekuseni nokuba nilusapho niziva njani now that lo msebenzi finally uyaqhubeka namhlanje. Ndiyabulela kakhulu Nkosazana. Eli siko belisenziwa namhlanje lisiko elibalulekileyo ingakumbi elenziwa kumalungu osapho lobukhosi aphezulu. Isenziwa nakanjalo nakwi-families ezithile. Eli siko lijonge into yokubana sikwazi ukumdlulisa unkumkani, akwazi ukuthi ahlangane nookhokho bakhe kwelo lemimoya. Bekubalulekile ke into yokubana xa sifika apha komkhulu unkumkani simthathe siyomngenisa endlini yesiko, apho ke kuzawuthiwa kwenziwe iimfanelo zesiko, iimfanelo zekhaya. Kulandele nje inkonzo emfutshane eza kuthi isikelele unkumkani xa edlula esiya kwilizwe lemimoya. Okay ke Chief, sivile uba kukhona amaxwebhu asubmithiweyo enkundleni, so ingaba azoyiphazamisa njani yonke le nkqubo? Nathi silikhaya sisephantsi komothuko kakhulu, njengangoko nam namhlanje phaa ngo4:30 ndiye ndafikelwa ngu-sheriff of the court ezondinikeza elinye lalo maxwebhu njengomntu ophendulayo owethoba kulawa maphepha. Kodwa loo nto isenzeka nje yinto besingayazi silikhaya eyenzekileyo xa sisiva phaa ngentsimbi ye10 kwaze kwanesigwebo esikhutshiweyo singazinto. Kodwa ke into ebalulekileyo kukubana simfihle unkumkani ngesidima, singajongi kuzo zonke izinto ezinamaphepha asuka enkundleni nezigwebo ezikhona. Okubalulekileyo kukuza kunika imbeko kunkumkani ngokwendima athe wayidlala apha emampondweni, ingakumbi kuxanduva ebeluthwele lokuphuhlisa amampondo nokusebenzisana namabakala ohlukeneyo karhulumente, ingakumbi libakala lisezantsi lorhulumente basemakhaya, oomasipala, nokukhuthaza amakhosi into yokubana mayitshintshe indlela esisebenza ngayo nesiqhuba ngayo, kube khona ukusebenzisana phakathi koburhulumente kunye nee-communities zethu. Futhi eyibalula kabanzi into ethi kubalulekile kuzo zonke izinto ezenzekayo amampondo abe yinxalenye, kuba isizwe sisizwe samampondo. Nathi singamanyawuza kodwa siqale sibe ngamampondo. Zonke injongo zethu mazijonge emampondweni, sithathe izimvo, sithathe amaphupha nezinto ezizawuthi ziqhube isizwe phambili. So ke Mhlekazi, okokugqibela nje ungathini kwisizwe samampondo ukwaqinisekisa uba nizawuqinisekisa nelikhaya uba isizwe samampondo siyamanyana despite yonke le nto yenzekayo? Kuyanyanzeleka kuba bendizawuthi asina-choice kodwa sinayo i-choice. I-choice esinayo enye kukuqinisekisa umanyano phakathi kwekhaya, kukuqinisekisa imfanelo zesiko zihamba umgomo ofanelekileyo ukuze kube khona uzinzo. Namampondo into ayijongileyo ukuthi ajonge umanyano, hayi enye into. Futhi amampondo seyithande ukucunuka nokukholwa sithi ngendlela esiqhube ngayo singamanyawuza siyimpoxo kubo, ngendlela ethe yabenza kwakhona iyantlukwano akwaqhubeka kakuhle ngokwezinto ebezimele into yokubana zibe ziyinzuzo ngokwentuthuko kuwo kumampondo. Ixesha lifikile lokubana sitshintshe ingqondo zethu, sibone ngamehlo wambi azawuthi abe lulutho, abe nokuncedisa ngokwemeko esikuyo sisisizwe samampondo.
Clear. Sorry. Sorry. Stick anu sayang ne? No, sir. Sakunzalo! Avelile amanzi entube! AmaMpondo namhla madoda anqukulekile! AmaMpondo namhla madoda enzisa ijwili! Lusizi lumile umathu emnqamlezweni! Sisemnqamlezweni! Ilapha kaloku madoda inkosi nekumkani zezela kokwethu. Isililo sakokwethu madoda kode kube nini. Hayi mfundisi. Awuthethe naye uThixo ngokwakho. Bakaloku wena uyazana naye. Umxelele uba ngoku kwanele. Ikumkani zethu ziyaphela kweli lizwe. Kunjalo nje zihamba zisencinane kunakuqala. Ayini Thixo Mpem, mandikubheke ngoko kwakho ngokumfundisa kathethi nawe. Ningasikili kazikila mkhosi ningasikili singcolisa ne. This is pushing up on me. Space, guys. Please. Left! Right! Left! Right! Left! To observe the solemnness of this period, we appeal to our traditional leaders and elders who are here and all over the province to be watchful as the initiation season begins, because this is the time when we lose many of our young people at the initiation school. As one of the speakers who spoke on this platform, we should not allow a situation where young men leave their homes
walking on their 2 feet and coming back as corpses to their homes. We urge more vigilance against fake initiation schools so that we can save lives and preserve the integrity of this very important age-old practice and tradition. We will remember Ukumkani for many years. His name will continue to shine in the pantheon of the traditional leaders of this country who fought gallantly against dispossession and exploitation, who fought for a better life for all our people. Much as we are saddened by his untimely departure amongst us, a young king who still held so much promise of visionary leadership amongst our people, a young king who stood for unity, who stood for development, a young king who stood for progress. I have a sense that we have been robbed. Providence has robbed us of this young king who could still have contributed so much more to the development of our country. We can say that rather than mourn him today, we should use this occasion as a celebration of his short life. We should use this occasion also as an encouragement for us to do much better on the dreams that he had. Dreams of development, dreams of improving the lives of our people in this part of our country. Umthi omkhulu uwile, sithi ke lalani ngenxeba nina AmaMpondo. Bofaku, bonyawuza sithi, singuhulumeni, obehlanga ongayihliyo. Sithi, be at peace as you remember him, as you mourn him, as you use his life as a great encouragement to go on with what he stood for. Ngiyabulele. Kapendo fone ni kwa dipize kanto fone ni kwa
Follow me once they are done, eh? You're gonna follow me once they're done. Don't get too close. Don't go too close. Can be in the middle here up until a certain point. Once they get it's not a pub where you just enter and out. You know how they get influence. You are taking chances way, and it's the last one in. Take the blame for that. I'm from the president's school. I have understand about it. He said we were accredited, we were briefed who was doing. He's accredited and he's official media. He's accredited. So they didn't show them, they just came like this. You see, those are the things. Guys, you know when we get to your point, you must produce. They just came to the phone. Right. Sorted now. Guys,
humble request. Here's the solution. Once they settle down, guys, because of the challenge that we are seeing there, at some point we may relocate you to the other side, but you move behind the formation that will be here. We'll snitch you behind, position you that side so that you have the frontal face of the president and the family. Much better. Yeah, all right. Noted. Out of the way, out of the way. Slower, Sindari, slower. Let's give them an option. They have that option of passing from here. Exiting inside the car. Yeah, yes, this is the exit. Here's a brief, From the SIDC. especially on this side. They are requesting that you move this slightly to inside because the gun. Double. The gun carriage is going to use this passage. You can go down. Let's go down. Onto the other side. Can you please watch that, please? Mind the camera. You've got the issues.
That we may share with our brother that clearer vision when we shall see you face to face. In Jesus Christ our Lord. Amen. On! Have one! Good one! Oh! Good one! Meeting detachment! Attention! Lock on one! Good one! Good one! Present! On one! Good one! Good one! Jesus Christ. As we are finalizing this, I will call upon our deputy chairperson.
Siyabhotisa Mzontsundu lo uthethayo ngujabakazi bazana uMadlamini Siduko umtshana kwaFaku uzalo sikisike eQawukeni. Namhla kutyalwa ikumkani yamaMpondo. Singatsho sithi silahlekelwe kodwa siyathemba ke uba uQamata akasilahlanga uzabuya sivuse asinika amandla kule meko isehleleyo. Usuku ibingumbono omxesile bezinikezelana ngeqonga imvumi zakweli zalapha emaMpondweni kunye iye yamnandi into yobana sibone ukuba sindwendwelwe yiPresident Cyril Ramaphosa negqiza lakhe likarhulumente. Bekumnandi singatsho bekumnandi kakhulu kuba nemini iphele sabonana nayo kudala sagqibelana nabo kuba kaloku iCovid yenze into basingakwazi udibana ngoku sibonana nezihlobo zethu noba sidibana kuyilemo kodwa siyabulela kuba uThixo uye wasigcina siyaphila ngoku. Namhlanje bingumbono omxesibe apha eNdimande kutyalwa ikumkani uZanozuko. Sibabonile imvumi zethu, simbonile uPresident, siwabonile onke amafaku omzi kaFaku. Siyavuyela ke uba sithe sakwazi uzofika apha kuba sihlala kakhulu kunye nabo onkosazana ozamafaku ostela sihlala kakhulu nabo sitheke masizofika apha sisukele kumhlaba wamaxesibe sizokubazimasa sibakhunge ngexesha labo lobunzima. Sithi ke kubo akuhlanga lungehlanga mabamkhulu lomntwana omhle uZanozuko aphumle owakhe umsebenzi ugqibile. Kamandi. Ngolo hlobo ke mphulaphuli weAlfred Nzo Community Radio uthe waqokunjelwa inkonzo yokutyala ikumkani yamaMpondo elandulileyo uZanozuko Tyelovuyo Sigcau. Ukanti ke namhlanje izithethi kwinkosi zemveli zephondo indlu karhulumente wephondo kunye norhulumente kwazwelonke bathe banikeza amazwi ovelwano bedlulisa amazwi entuthuzelo kusapho nakwisizwe samaMpondo siphela. Ukanti ke eyona nto ithe yagqama kusuku lwanamhlanje kukuba izithethe bezithotha kwiqonga lanamhlanje kukuba ikumkani yamaMpondo uZanozuko Tyelovuyo Sigcau ebengumntu othanda uphuhliso oququzela ukuba uqinisekisa uba uphuhliso lephondo leMpuma Koloni nesizwe samaMpondo luhamba phambili. Ukanti enye yezinto ethe yagqama kukuba iinkosi zemveli abasebenzi bakarhulumente wephondo leMpuma Koloni nozwelonke bamchaze njengomntu obekukhalimela ngakumbi ukuhlukunyezwa kwabantwana namanina, ekhalimela nangakumbi into yokuba abantwana abathe basiwe esuthwini babuye babonakala uba baswelekile kweli phondo leMpuma Koloni. Ukanti ke uKing ukumkani uZanozuko sishiya ngexesha apho ulungiselela uba kwenziwe i-development enkulu kwiphondo leMpuma Koloni elizawuquka amaphondo amabini, iphondo laKwaZulu-Natal nephondo laseMpuma Koloni, i-Eastern Sea Development. Ukanti kumongameli welizwe loMzantsi Afrika Cyril Ramaphosa uthe abantu abazosala kwindlu yobukhosi bamaMpondo baqinisekise ukunyathela ezinyathelweni zakhe ngokuqinisekisa ukuba uphuhliso lwabantu basemaMpondweni luba yimpumelelo. Ngelo nqaku ke mphulaphuli masikushiye kanjalo kwiindaba zeAlfred Nzo Community Radio. NdinguThabisa Nzinzwa, kamnandi.